Yoo, agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi. Klɛŋklɛŋ, miiya toibolɔi kɛ nikɔlɔi fɛɛ omanye. Afi oo afi, afi aya ni eba nina wɔ. Wɔye Gbo ni wɔye Gbo naa. Alɔnte diŋ ko akafee akɛ ebaafo wɔ Ga-Dangme teŋ. Yoo, ŋmɛnɛ Soo leebi nɛɛ, ebaafee mi akɛ sane ni eba kɛjɛ Hɔmɔwɔ, miifee akɛ miwie eko. Shi Bruno ebatsɛ migbɛi. Ebatsɛ migbɛi. No hewɔ eshɛ. Majaje bɔ ni sane lɛ yɔɔ lɛ, ni Ga-Dangme fɛɛ anu. Ejaakɛ shi kɛ lɛɛlɛŋ ekɛ lɛ maŋtsɛ, ekɛ lɛ Bruno, ekɛ maŋtsɛ, ni amɛnuɔ Gbese lɛ he, aloo Gbese abadai yɛ amɛmli lɛ, shi nɔ ni tee nɔ ebaŋ. Shi afi gbijurɔ ni ji Hɔɔ ni akpɔtɔ ashwa, shi ebaŋ nɔ kɛ lɛɛlɛŋ Gbese awunya yɛ amɛmli. Akɛ lɛɛlɛŋ, jeee Gbese maŋbii ji amɛ, ejaakɛ Bruno lɛ diɛŋtsɛ klunyo ni. Kɛ akɛɛ Bruno, Bruno, klu, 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 no etsɔ Bruno lɛ. Ŋmɛnɛ miwie nyɛnu. Jeee Gbese maŋbii krɔŋŋ ji amɛ. No abadai ba amɛmli. Nyɛfainɛ fioo, Ga shikamɔ. Kɛ otsɛ gbo, obɛ right. Esa ni oye awunya. Esa ni onu oya otsɛ. No ayi Odon, Gamɛi gbɛi ji Odon. Lɛ Gbese maŋtsɛ, ole, bei pii amɛbuɔ abɛ, nakai abɛ daa nɛɛ kɛ amɛda. Akɛ kooloo ji efee juɔ foi. Shi kɛ tsinai ba pɛ, kɛkɛ akɛ buulu ba. Lɛɛlɛŋ, ejaakɛ shi kooloo ji efee amɛjo foi kɛ jwɛŋmɔ. Kooloo ji efee amɛjo foi kɛ hiŋmɛi. Shi tsinai lɛ ejooo foi kɛ jwɛŋmɔ. No nakai abɛ lɛ eyaha amɛ. Kɛ Gbese maŋtsɛ eya Kwashɔŋ, etsɔ esɛɛ, ebaaye Odon. Eya lɛ Gbese maŋtsɛ sisa ni eshwaa. Lɛ Gbese maŋtsɛ sisa ni ji nɔ ni eshwaa. No hewɔ kɛ eya Kwashɔŋ egbo lɛ, ebaaye Odon. Anaasɛ lɛ fɔtɛ mli lɛ ni ayaa, aloo mɔ mli lɛ ni ashwɛɔ kanja nii lɛ, Akwashɔŋ efata he. Gbese asafoatsɛ onukpa ni ji Christopher Nettey efata he. Amɛyi etɛ nɛɛ, amɛji mɛi ni amɛyafɔ fɔtɛ mli. Gbese jaasetsɛ yaa mli kɛ mɛi krokomɛi. No hewɔ kɛ Akwashɔŋ egbo lɛ, ebaaye Odon, ebɛ egbɛ ni eshwaa nii, ebɛ egbɛ ni eshwaa nii. Kɛ awie pɛ nyɛnuuu, kɛ atsɔɔ nyɛ kusum lɛ pɛ nyɛnuuu, eya nyɛleee kusum lɛ. Nyɛleee kusum lɛ. No kɛ awie fɛɛ nyɛnuuu. Nyɛmiifite Ga kɛ Gbese lɛ fɛɛ, nyɛmiifite Ga kɛ Gbese lɛ. Mikɛɛ kɛ Gbese tsomu lɛ fɛɛ, Gbese maŋtsɛ, etsɛ yɛ kusum naa ji Akwashɔŋtsɛ. No kɛ Akwashɔŋtsɛ, ekɛ bɛku nɔ, ebaaye Odon, aye Akwashɔŋ, ebɛ egbɛ akɛ ebaashwa nii. Shi ni akɛ jemawɔji etɔ ni ana nyɛ, nyɛsu kɛ nyɛba hewɔ, ona, ni atee lɛ, no afɔɔ nine. Anaasɛ lɛ po lɛ, ni oya diɛŋtsɛ sisa lɛ, asafoatsɛ Nettey lɛ, eha lɛ nii, eha amɛ fɛɛ nii, ni omɔ dani bo oshɛ jɛi, no esa ni shikpɔŋ ku osɛɛ. Esa ni oku osɛɛ. Shi okuuu osɛɛ. Ni afee ŋwɛi, obi Bruno lɛ ni owo lɛ ŋaa, ni amɛyi apia. Nyɔŋmɔ sumɔ naa, mɔ ko evideo, mɔ ko esha fɛɛ. Akɛni mla yɛ Ghana, enɛ jeee maŋtsɛmɛi asane, wɔbaanyɛ mla atsu nii. Wɔbaadamɔ mla nɔ ni ebaatsu nii. Nɔ ni ji enyɔ, Bo Bruno, no afee report. Ni oya. Kɛ mitsu binuu ni egbɛi ji Festus akɛ edrink kɛ daaji aba mli lɛ. No hewɔ afoɔ lɛ. No hewɔ ni onyɛmi maŋbii. No hewɔ aha order akɛ amɛyi lɛ. Ona ablɛtsɛ ni otee lɛ momo, jemawɔji etswa bo shi ni ogbee shi. Ona. Bo Bruno. Bo Krunyo. Krunyo ji gbɛi, jeee Bruno. Krunyo, Krunyo, ana atsɛ ni efee Bruno lɛ. Ona. Obaatsɛ migbɛi, shi kɛ ni fɛɛ awie ko, shi otsɛ migbɛi, no lɛ otsɛ migbɛi, majie bo naa. Bianɛ maŋ fɛɛ na akɛ jeee Gbese maŋbii ji nyɛ. Okɛ maŋtsɛ, jeee Gbese maŋbii ji nyɛ. Kɛ Gbese maŋbii ji nyɛ, shi ni Akwashɔŋ egbo lɛ, nyɛbaaye odɔŋ nyɛha lɛ, nyɛshwãa nii. Nyɛbaaye odɔŋ nyɛha lɛ, nyɛshwãa, ato nishwamɔ diɛŋtsɛ, nyɛnuuu shishi, ni nyɛleee shishi. No hewɔ ni ashwãa nii, nyɛnuuu shishi, nyɛleee shishi. Kɛ nyɛle shishi lɛ, shi ni Akwashɔŋ egbo lɛ, nyɛbaaye odɔŋ nyɛha Akwashɔŋ. Nakai ji Ga kusum bɔ ni eyɔɔ lɛ. Itswa, ni omanye afee wɔ fɛɛ wɔnɔ.